kind of marriage is that, that one person will be abusing the other? Is that a marriage? It's not. So, Mr. Naija Watch, I salute you. I doff my hat for you. In less than 24, 48 hours time, you would have completed what you said that you are going to do. Thank you, sir, for in title na Okaigbe of Nigeria Wahala. Thank you very much, Mr. Naija Watch. God will continue to bless you. Thank you, sir. Thank you very much. I really Na you be the new Okaigbe o, Naija Watch. Thank you. The floor now, I no dey call anybody. When I dey call myself, when I you leave me, I beg. Now, but another thing, another thing I was going to say before on Wednesday, what are we going to consider as victory? Is it that if they say we should go for a rerun, or if they disqualify Tinubu? For example, if they say rerun and they still allow Tinubu to be on the ballot, can we consider that as victory? Also, I don't know. I was just thinking today when I listened to the afternoon broadcast, what will actually constitute a victory for Labour Party? Is it just only a rerun with Tinubu on the ballot? I think we should consider it as victory because this is the first time we will bend the hand of every structure to adhere to the voice of the people. But the only loop, the only peephole they are trying to go through, it's going to be very tough to take somebody through that hole. Because once, if you say you want to do another election, then the question will now arise. Do they have all the, was it in the petition that brought forward to the court that we need a rerun? Two, is the Supreme Court going to welcome that kind of a decision for a rerun because they have no locus standing or no petition brought forward to say they should have a rerun of the election? Who are you going to have the rerun with? Who are you going to drop? Who is even going to fund it? We don't have money. That's the question we were going to ask. The European Union will not give you dime again because the one they gave you, the one they gave you, and they wrote their report. We went after them. Our foreign reserve is not up to $3 billion though. It's all gone. Now. It's gone now. So how is going to fund it? It's not even just about the funding. Who is going to conduct it? Who is going to conduct it? It's not just about the funding. That's another question. Thank you, madam. Who is going to conduct it? Thank you very much. The conduction matters a lot, not the funding, because the funding That is the right word. Who is going to conduct it? Yes, thank you. Who is going to conduct it is the question. The funding is not the problem. Why do I say it's not the problem? Because the money for rerun have already been given to Yakub. By then, he will bring that money out. If peradventure they do the wrong thing. Yakub will bring money out. I go say Yakub bring money out. Where you want bring out from? Bring money out. The money for the rerun, the money for the rerun that he requested for the, and they gave it to him. E don go. That money don go. E don go. E don go. E don go. Na Nigeria you dey ask. E don go. That money don comot from the country o. E don go. If you want ask question now, the 190 billion wey your Sorry to say, I disagree. Say the money don go. The money don go if the country continue to be under Tinubu. But if another government take over from on the 6th, the money no fit go. That's the rerun. Now, when you say, okay, when you say rerun and you say Tinubu leave, the next option you have is your Senate president. That's the next option now, because you won't have interim government. Now you have the Senate president to stay there until another election is done. So what's the difference between? Is there any difference between Akpabio and Tinubu? No, Senate president no get liver. Na till dey look that man. The man no get liver. One liver. I know am. He no get liver. He na boy boy, boy boy na dey do till he get that position. So we no want rerun now because it will throw the country into another confusion. We don't want rerun. On what basis are you doing rerun now? They have given you loads and loads of evidence. Count it. Get calculator and calculate the results. We don't want any rerun. Those blank result sheets, they have produced the original one where they took the blank ones from. It's just an app that made all those things blank. So you certified a blank result, and somebody is showing you the original. So you take the original and calculate it, add it up, add it up and declare the result. Let's move on. That is why I'm saying that the hole for a rerun, it will be just like the eye of a needle. It's very small to you to take the contestant through that eye of a needle. That is why I say what locus standi will the judges have to say there should be a rerun, because the constitution, when it talks about rerun, is a rerun between two people first. Then if you still have a stalemate, they will now go all out on who has the highest vote to lead. But rerun also has a time limit from the time of election. That now you are coming. You understand? So it's not even constitutional to declare rerun at this time because the time has passed. You're right. Now you see where I'm coming from. That the hole is very tiny. Two people can't pass through that. Even one can't pass through that hole. So the only option that I see, I'm standing on one premises that one of our person gave in his submission. He said, we don't know if the reason, because now people are afraid of two people, the Obidient and the Agbado. Those people, they are volatile too, though. Not because we are seeing, they are very volatile too. So, and they are afraid of these two parties. I'm talking to the submission of one of our person here. Yes, it might stand on those two premises, that on those two platforms that they are afraid. That is why some people are getting out of the country, that if they do something that is contrary to this other person's side, there'll be chaos. Because on our side, we have been telling them that, look, this is the substantial evidence. So will you throw all this evidence and give power to the incumbent that was elected in power, or will you follow the substantial fact and get to the end point and give a judgment that people will say justice has prevailed? So those are the two options they are having. So me, I'm not bothered about Odili, Odili wife. We know all the things they are, all the shenanigans they are doing. Like in my submission yesterday, I said Odili wife has been compromised. One, the children, it was a deal they had. They have to make them high court judges. When one was refused, he failed, he had to come back. These are deals that they made. That's why they wrote those speech for her to, because she's one of the lead justice of the Supreme Court that are retired. So they need to make use of her because she's a big voice. Now, the house that they built for them was built for them with the taxpayers' money of Rivers State. That is another red flag. That is another red flag that Odili, Mrs. Odili, the justice of the Supreme Court, has been compromised, because you cannot use taxpayers' money to build a house for a retired justice who have committed a lot of atrocity. If the book were to be opened, we all know. But to the way Nigeria is, there's corruption. Corruption is the regalia that they wear. So if you have to look at Odili's wife on his case, you see Odili. I worked in Rivers State when Odili was a governor. Odili is corrupt. Is more corrupt than the former governor of Delta State. He's corrupt, more corrupt than the former governor of Delta State. He plays his corruption in such a way that every party, if you are aggrieved, he will make sure that all of you are smiling, using money. Do you know that when we were in Rivers State then, when we go to government house, when we're having problem with the authorities in school, do you know how they give us a check? They'll give us a check from government house. And that check, we are going to go to NDDC or one ministry to give them to sign that check. We are using the ministry check now. It's not the check of the government, State House. The State House will give us a check, NDDC check or Ministry of Works check, for us to go and withdraw the money that is given to that ministry to function. They'll withdraw that money. We'll go and withdraw that money. We'll take. That is how he has been. He played the game. If you see the atrocity Odili did in government, if you see it and you see the cold, a lot of humongous file EFCC has against him. That was why they didn't give him the presidency the other time. Because when they brought the file out, he now had to submit. They had to say, "Okay, I don't want it." That was why you see he left quietly. He didn't say anything. That was the bargaining chips they brought for when he contested as president that want to be the nominee for PDP. That was how they defeated him and they told him to just step down. You see, that is how they are. The man is so corrupt that he does his corruption with a smile. Odili, he never get angry. He's always putting that smile. He will just tap you, tell you broken, speak to you in the normal language, broken. Go say, "Okay, oh, you see me, go and see my chief of staff." That is all. You know, you can't go out of his office without him no make you smile. He's so corrupt that Jesus Christ, he will even give money to somebody to come and even deal with you in school, to come and tell you that you cannot do it. You will not know where the problem is coming from until when you investigate, you see that money has been given to those parties from the state house. That is how he run the whole government and the whole shenanigans, and that is how this Wike got government, because Wike was his boy from onset. When he become Obio-Akpor local government, was his boy. And Wike has been running under the premise of corruption from the day. Wike never practiced law. Wike is not, is a dull student in Rivers. When he went to school, he was a dull student now. Na push, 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 push. No be Ikwerre man. Na push, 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 push. Pay money for them to give you better grade. That is what most of them did in school. We know who are bright. If you come to Rivers State as a whole, we know the people that are very, very, that love education, that are brilliant. When they say intelligent, they are there. We know. No be that wetin you be that man, that one, no. So when we see this level of corruption, you see, until when this man gets, PO gets in, you people will see the humongous, smelling kind of corruption that the world has never seen before. You will see it being open, black and white in Nigeria. And you people will marvel how a state governor is sitting upon the local government money. I told you people that those state governors, the way they steal money is through the security and the local government payment. They can take the local government payment allocations. Nobody can question them. If you go to court, you lose. That is the corrupt constitution. They are saying they have constitution. That is what they're giving you. You can see what happened in Ogun State. That Eleyi, Governor Eleyi, if you see what he did, he was sitting down there like king while they were kneeling down. With all that, he still got the local government chairman arrested. After the begging, they still arrested that guy that brought. Do you know what the DSS said? DSS said they didn't arrest him, they are keeping him safe. Because can you imagine? So DSS now has a place where they keep people that their life is at risk. Is that what they're telling us? This man came out and said, but you know what happened? That man was a journalist. You know, when you go into this, when you go into Nigerian politics, if you are not many, if you don't have many good people going, you will be frustrated. You can't change. That's exactly what happened to Ben Bruce. Ben Bruce went in there and saw that the place is so corrupt that he couldn't change it. He did only one tenure and left. You can't. So unless where you have the head, if the head, like PO is now, if the head is okay, then you know that you would have eliminated the corruption by about 60%. But my brother, the same Ben Bruce was the one that first came out and speak when this woman, Diezani, showed up now. And this same Ben Bruce is the one also singing the praise of Tinubu. You know why he showed up for Diezani? Yeah. When he was messing up his mouth? He wants to be in the good book of the fathers that owns Nigeria, so that he will protect his company. That is what he's doing now. That is what has been doing. Exactly, because I just thought about this RayPower and then AIT issue. You know, the owner is late. Would they have been able to do that if Dokpesi was here? Oh, Dokpesi. Dr. C, they almost frustrated him now. That was why he joined a party now. My question is, will Wike have been able to do that? Because these guys, they are just honestly heartless. How can you go and bring down a station that has been before? Ah, man, these guys are. No, that land has been under dispute too. That's their land where they are stationed. But regardless, for me, he told them that he's going to take that land now. He told them, if you watch his interview, he said he's going to take that land. How many years after? Now, you never know government. They fit leave it for 10 years, they will come take am. After 10 years, they will take am. How many years after? The owner is gone. How many years after? Okay, okay. The master plan of Abuja they are talking about now, Aso Rock is not in the master plan. There are so many things that, you see, when you go to the council and get approval to build, when something happens, they will meet the authority that gave you the approval. Because it is expected, you saw a land, you go to the Ministry of Lands and say, "I need certificate of occupancy of this land," and they sign and give you. So that kind of exonerates you from any future thing. The person that gave you that approval that is going to be held responsible. That's the normal way. That's the way it's supposed to be. It indemnifies you. When you go and collect that approval, it will indemnify you. Even if government says, "Oh, okay, we want something new that we want to do on that place," then they will compensate you. They are not the one begging you to say, "Oh, yes, we know we gave you the approval, but something came up. We want to use it to do this. Now look at your compensation. Then you can use it to go and build another place." But it's not happening. It's not happening. So there should be sanity. We are better. Nigeria is the second country in the whole of Africa that has mineral resources, just after South Africa. But see where we are. See where we are. When we go out, we succeed. And then the worst of us are the one taking charge. The worst of us. We can't continue like this now. We can't. We are wasting our resources God gave us. We can't continue like this. Do you know why the problem was like that? You see, sometimes there's a nurse, like if you are building a poultry, there's a nursery part. When it grows, when the hen they grow to another level, you move them to another portion. You see, the problem we had was like most people, most of us that went through the university system of Nigeria, we never deem it necessary to, we only think that you come to the university to just focus on your own discipline. We never deem it necessary to divert our attention to politics and other social things that will enhance and make you, prepare you for the rainy day. But most majority just went to school to learn and go out there, make that money from oil company, one big company. You know, they don't, nobody cares then. Nobody cares. You always say, "Oh, let me graduate before they strike. Let me graduate." That was the mindset of a lot of people. It was few of us that deemed necessary to take that path that this thing will not go through us. We will go through the system and learn it, because the system in that micro sector will prepare us for the future and prepare us for the country itself. Now we now had a broader, we that learn, we now had a broader perspective that, look, this thing we are going out there. Like I told my friends, my guys, then we knew that there was no job out there. We have to create something for ourselves. We had that mindset. And we have to, no matter what it takes, if you want to travel to enhance your educational standard, you can as well go. That was the mindset we all have. We were a group of people that really fought for the standard of educational system in the university then. But people were saying, "Oh, there's no one that can't read. Una no come read. Una dey do riot." This is, now we told them that the future is blink. It's very blink. People are not seeing it. You're only seeing, "Oh, I want to go and work in that oil company." But for how long? It's going to touch you. Now, where are we now? Everybody's in a quagmire. Everybody's now shouting, lamenting because the economy itself has made us, has made our head to bow, submit ourselves to it. Now, everybody want to join now. But when we are joining, our foundation is not even ready to take, absorb. That's why most people are fidgeting, fidgeting. "Oh, let's go, let's manage and let's see how it go be." That is the mindset. That is how where we failed. A lot of people came into the train very, very late, but we are thankful to God that they came in. At least we can bring them up. It is not too late. But we still have to do what they still have to learn, because this thing, your skin need to be very thick to absorb the enormous decadence in the system. That is how it is. So we lost it when a lot of people went to the field where you bring up graduate that, you know, their mindset should be strong enough to face the future. But they went there, just go and read A, B, C, D, A, B, C, cram it and come out and, you know, try to see if they can make a piecemeal. But what did they meet? Joblessness. That is it. That's it. We all must not be in the field of play. Like football, you have 22 players, but you have thousands of spectators. If you join hands, in the private sector here drives the economy. So you don't need to be a member of the house to drive the economy. Those that went into politics, if they are upright, if they now come together with the private sector, they will make the country grow. That's the thing. It's just that in our own case is peculiar. The president of Nigeria is the most powerful president of any country. There are no structures. A president can wake up and single-handedly assign an oil well to somebody. It doesn't happen like that everywhere. You see, let me tell you, even the countries where we live in, if they have the same kind of power the president have, they could do things that the kind of thing that are happening in our country. A situation where they can't give you both gun and bullet at the same time. If you have the gun, you don't have the bullet. If you have the bullet, you don't have the gun. So you can't shoot. But in our own case, everything, the biggest problem we have is we sell our crude for money. In the Middle East, where they developed faster than this, they do exchange. You know, are you taking 100 barrels of crude? This is what you will build with it. They will build it. So no money does not come, money does not pass any hand. That's how people grew. People that were selfless. I don't even know what anybody wants to do with this kind of amount of money. You can't finish it. It's too much. You can't. Even generations to come cannot finish it. One person can't keep billions of dollars in his account. What are you going to do with it? What? So everybody is, if, for the country to grow, both the private sector and the politicians need to work together. And they can't work together if you have this level of corruption. Look at refinery. How on earth will anybody explain this? That you went and cut a tap of a refinery that is not even near completion. Just for your name to be in there, and the next thing you give the person a license. Everything, any sector that Dangote is, he has monopoly. He has the license to do all of that. Is that how a country grows? No competition. No competition. The $3 billion they went and borrowed to subsidize dollars is finished. The dollar will go up again. Is that how to run a country? And, you know, can you hear me? Can somebody hear me? Yes, yes. Yeah, you just made a point now. You know, before we were talking about our reserve, that we have three point something billion dollars left in our reserve. But from the last 3 billion they collected from that Nexim Bank, you know, we are down to like $500 million because we've not paid that money back. So No, the Nexim Bank, the Nexim Bank, you see, they say they will pay them with crude. Yes, that's what They will pay them with crude. They say they will pay them with crude. The same NNPC that is now a private company is going to go collect money loan on behalf of Nigeria, a private company. You go and collect $3 billion to subsidize dollar. That was why it came down to about 750. that time. Now, the same NNPC, that's why that Ngulari was saying the prices of fuel will not go up, because they have given oil marketers enough dollars to import fuel, so they will not increase it. Okay, what if that one finish? Instead of you to teach somebody how to fish, you are giving him fish. The next day he will be hungry again. Exactly. So why will Nigeria? Okay, think about even this money they gave state governments. If you put it together and do something that will affect the life of everybody, is it not a wise way to do something? You're giving them money. In fact, maybe the one they gave to Edo that did election, maybe part of that money was used for the election. Who knows? Who knows? The 2 billion, that the initial 2 billion that was given, state governors would have used it for so many things outside the palliatives. How will you hand over money to people to go and I have a video. That was the money you used for election now. That's part of the money. I have a video in Zamfara where airplane take off from inside, from the bush. Airplane runway. It will take off outside the country. All of those mineral resources that you hear that they accused Matawalle of, they were collecting the cash and plane was going out. Meanwhile, Zamfara doesn't have a commercial airport, but they have airport inside the bush that plane are taking off, taking all those natural resources. And that's why you have bandits everywhere, because the bandits will pursue the farmers, and then people will be mining those things. They mine it, they will load it in aircraft, and they will take off from the bush outside the country. And that's the same person that is now the Minister for State for Defense. You saw that song now where they say EFCC chairman is still there for jail. The politician wey in the probe don enter for power. The EFCC chairman is still in jail, but the politician that he is probing don enter power. Is that how we're going to move on? You see, the Ngilali man you talked about, that's why these journalists, I just look at them and laughed. Ngilali was on Channels Television before. He was just a reporter on Channels TV. And whenever they do all these, the morning show program, you can always see him defending the APC government then. And I knew something was wrong, just like Reuben Abati is doing today. Every time you watch Ngilali, I knew something was wrong with that man. And all of a sudden, the APC people, they noticed him and they gave him appointment. That was how he left Channels. He's supposed to be a journalist that was supposed to be representing the people. But you could hear all his debates then. Just like you see some people, some journalists, they are talking now, you don't know where they stand. To be obvious that they are against the people, they are supporting the government in power. It's exactly the same thing in Ngilali. That was how he rode to the fame. That's the path Abati is following now. Yeah, but Abati is doing. Ashamed of himself at his No, but Abati has always done that now. Abati has always done that. I mean, he criticized Obasanjo now. Before you knew it, Jonathan, I mean, Jonathan used him. Abati is not new to Abati. Abati knows all of those things. He does all of those nonsense. But you forget about he used to have a column in Guardian newspaper, Thursday column, that the whole nation want to read. I mean, then I was doing my internship. I was doing my internship in Guardian newspaper. This guy was, Abati was a voice before now, before they silence him, play to the gallery of these evil, evil people. For me, Abati is just, man. Have you lately, have you seen Abati Instagram handle? That man, that for me, he doesn't, he lacks character. For me, that's my own personal opinion. Abati that doesn't even, man. When I forget Abati, I beg. That guy is just, no, that guy is something else. Only I'm just praying that people like Rufai and the Ayo, all of those people should not be corrupted. But you know what? Everybody will decide. No, will decide their destiny. Rufai can be corrupted. You know why I say it? You see, there was a time when pressure was on him. He needed the people to speak for him so that the pressure will come down. But now, if you noticed it, you see when you see the report he gave concerning Odili, You see the report he gave? He was fidgeting. He was fidgeting. But Abati rushed in and say she did not do anything because they're trying to talk to him. You see, pressure is on him and they're trying to talk to him. That is why you see sometimes he will stand at the middle, while sometimes he will try as much as possible to use some grammar to cover a lot of things that he's trying to speak. So he can be corrupted because if you see the way he's doing now, you see it in his eyes. He's trying to be a little bit objective and stand at the middle, but he doesn't want to go all out the way he has been doing before. If you see him now, he said, "I support on this side, but I don't support on that side." So he's trying to balance, and at the end of it, he might be coerced into the system if he does not have a support from the people that is expecting them to give support. And if, let us assume now, God forbid, they just do everything in a shamble and Nigeria get along like that, he will be co-opted now because his own hope is even on Obi, for Obi to get in there so that he can open his own, because he's an ambitious person. If you know him, if you see the way he talks, he's very ambitious. He wants to have his own. So he's praying that Obi comes in, change the laws guiding their profession, then he can come in fully. Without that, he will be roped in. He will be roped in because the way you see, just a prepping, you know, coming out as a star. But if you don't do it at the beginning of your foundation, you don't come up and you are not strong, you can easily be co-opted into. So even people that are strong, they have been co-opted into it. So the system is just a very demonic system that if your heart is not strong and your skin is not thick and you don't have ideal that you are hanging on, you just get in. You cannot be neutral. You just flow it. Anybody that says is neutral is going to be corrupted now. You can't be neutral in that kind of a system. It's not possible. You'll be co-opted into it straight ahead, straight. If you don't have support, especially if you don't have the support from your own, you know, platform that you speak, and you have a chairman that is corrupt. So there's a possibility he can be co-opted into the system, and he will strive well because he has the mouth to speak and he has the voice. He has the mouth to speak, and he has people that love him despite his position in some aspects. They will still love him because in the test of time, he stood for them, and they want to, you know, Nigeria now. I want to even say that they do evil, they'll say, "Okay, you don help me before, I go support am." So that is it. Nobody can really say how Nigeria works until Peter Obi gets in. That is when we will have an inkling. So this is what is Because now, so, for now, it is laissez-faire. Everybody doing whatever they like. No rules of engagement. No, the thing is, I'm telling you, wait. And you see that video somebody referred to now, that Zamfara video. I actually saw that video, and I was, if you see the runway. So the question I was asking myself is that how come an aircraft can take off in this kind of condition, but it's difficult for aircraft to take off in a very good runway, in tarmac, in cities? You could see the road that the aircraft they were using to siphon all these funds away. I saw No, there are some aircraft. There are some aircraft that are built that are like built, that to take off. Yeah, to take off on a rough terrain. Even on top of water, there are some aircraft that take off on top of water. You know why I say what I said is that, you know, everything we say about Nigeria, even the analysis we do make as per what happens, you know, up there, is just based on assumption or we feel. You don't know. That's why they are trying all they could. Not that Peter Obi offended them individually. Oh, if you ask, even if Agbado will tell you Peter Obi never crossed him path in terms of business or this, Atiku will say so. All of them. But the thing is, Peter no belong to their club. So Peter will go there now, he go go expose everything. That is their fear. Such that People wey dey hail them before go say, "So this man, na him make my brother wey die 5 years ago. If not, Let me help you out. Peter no sabi lie. That is the thing. That is what I mean by no dey their club now, because Peter Obi, okay, imagine Peter Obi telling Reuben Abati, that man sef. He said he no dey against borrowing. He said every country borrows. He said, "Reuben, if it is this table you want and you know the price, you borrow the money, you put it there, you put it there, everything, so that people will see where the money is." He said, "Look at all the trillion. Where is the trillion now?" He said, "Out of all those 77 trillion or 47 trillion, just 1 trillion." He said, "Bring out 1 trillion. You put 200 billion on Lagos Ibadan Expressway, it will solve it. Out of 1 trillion, you put the other 200 billion East-West Road, you will see the result. That is 400 billion now. You put the other 200 billion, maybe Enugu Port Harcourt Expressway, you will see it. Then that's 600 billion. You will put another 200 trillion, maybe Kano Railway or whatever, you will see." You see, by the time you spend 1 trillion, the whole country will feel it. That's only 1 trillion out of over 440 something trillion. He said, "Where is the rest?" He was telling Reuben. They were looking at each other. He said, "Then where is the rest?" He said, "That's what we are saying. They borrowed all this money for shaku shaku dance. So when the time comes to repay, you won't see it." He said, "That is the issue. It's not that you don't borrow, but when you borrow," he said, "in Singapore, they made a law that if you borrow, whatever you borrow the money for, will be able to repay it. If not, don't borrow." So you can't tell them that you borrowed money. That's what they are doing now. When you ask them what they borrowed money for, nothing. They borrow money, they share. They borrow money, they share it. Give contract, nobody will do anything. And what is it called? Abdul Rashid Maina, the one that whacked the pension money, including police. Imagine police, they keep pension. Police, Nigerian police, for 20 years, then they keep your pension. When it's time for you to retire, they say, "Abdul Rashid Maina don make disappear with your pension." Where is the man today? It's nothing. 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 So you see, why they are afraid of Peter Obi or don't want him is that he will expose everything. They know Peter Obi won't eat. He will stop you from eating and he won't eat. Then rather, he will even tell market women how Aso Rock dey. He say, "Look at the way it is done now." So that is the issue. But then the will of the people, the voice of the people, the opinion of the people must always prevail. This cannot, we can't go on like this now. We Nigerians have suffered for a long time. That Peter Obi is alive today is for a purpose. God kept him alive for a purpose. I keep saying it. It cannot be for nothing that he governed Anambra without blemish. The only governor since 1999. He didn't borrow any kobo. He used all the thing he did, moved the education from number 25th, number 25 on the WAEC league table to number one for three consecutive years. That's performance. He invested in education, did everything he did, opened up the space. Yet he didn't take shishi, not even one. He said he's not interested. All he wants is let the thing. So tell me, when he gets to the federal, you know, up to today, they're still stealing crude oil. Oh, it never stopped. Those racket is still going on in the Niger Delta. They are still stealing crude oil, big time. Gold in Zamfara. Yet Nigeria is borrowing. We sell crude oil to China on Monday. On Tuesday, they go and be asking for loan. So, you know, all these things are, it's a shame, but let's hope. Not really, this, God will hear our prayer on the September 6th and make sure that Peter Obi takes over. By the time he takes over, all this one, so many people will relocate abroad for address. People like Wike may not be around sef, because the fear alone will make them fall into coma. Because all these things, we can't continue. He may not Brother decide. Sorry to interject you. Yes? Tomorrow morning stroke evening, do you know how many of them are going to leave the country? It is even good. Let them leave so that we take census. Those that weren't in the country, they will not know when they are going to come back. You know, the thing is that, and do you know one thing people do not understand? This life is transient. Life is vanity. When they say vanity upon vanity, it does not just mean materiality, even power. Power is effervescent. It just evaporates. More so when in Nigeria, when you get in there. Okay, tell me which politician has finished his term, whether as minister or House of Reps or senator or governor, and be walking freely like Peter Obi? Tell me. Saraki was governor of Kano, Kwara State for 8 years, Senate president for 4 years, and all those nonsense. Saraki cannot move freely in Kwara State. Just even if make he enter Keke Napep dey go, he can't. There must be security, even in his gate, whether he's there or not. So that is to tell you, that is what we are saying. Rotimi Amaechi must go with security. All the governors, even Oshiomhole, wey dey make noise, tomorrow you just see, e don dey change khaki now. At least the khaki wey e dey wear no be the one wey e dey wear that kind time wey e be tailor. Now e don become ex-former governor. All of them, they must go with security, a bulletproof. Why? And this is a state you governed. It cannot happen because the people are aware. That is, you see, the mistake. And wetin make dem beat a former governor of Edo State, Lucky Igbinedion, for Oron Egbe that time wey be governor? Wey run enter bush. You know, the thing is that the mistake, sometimes I wonder why people, they think that the people are not, even if, look, even if person no go school, hunger is another type of university. When you don suffer, look, no, it's true. It's true. It's true. Hunger na university. That is why they say an hungry man is an angry man. Hunger go humble you now. No, no be humble. E go make you wise. Na PhD level, abi na master's level. You go know who be your enemy. You get the kind. Look, you know, okay. You know say when they say education, education, we know that Nigerians, in terms of human capital, Nigeria is maybe relative to our population, we are not sure we're up to 30% developed or 50. Okay, let's just say half. Let me just be generous. The rest 50, if dem dey see food dey chop, no problem, go dey while away in their illiteracy. But when food na dem no see, no wait. That hunger, dem go just look, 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 say no. If you come back, that's why some of them now, how many people were asking Labour Party for money? I witnessed a crowd. They were asking, "Which logo do we put? We don buy T-shirt. Which logo?" They said, "Put flag or with Peter Obi or this." With their own money, they go and print T-shirt and be wearing. These are people that are hungry because they've now seen that all these Okorocha type, Orji Uzor Kalu them, all the Buruji Kashamu them, whether they know say these people now no be am. So that hunger has really shown them that now they've graduated. That's why everybody follow Peter Obi. When you talk, they say, "Ah, everybody na Peter Obi we know." Whether you like or you know, and they showed it. So by 6th of September, like I said, every option is on the table. Only that the option we want for peace and everything is Peter Obi option. Otherwise, whether this Mary Odili or that ego, look, maybe na somewhere dem go dey, they remember the address they read, because it won't be easy for them. People can take it. Nobody can take this now. You see, even human mind, there's a level of injustice, impunity somebody can tolerate. This is going beyond the ordinary now. People won't take this shit. It's becoming too much. Food you won't see. They deny you everything. Now, even your vote, they want to change it. Ah, that one too much now. That one too much. Person say, "Ah, you collect my girlfriend, I leave you. Now you want collect my wife." Ah, ah, haba. That one na fight to finish. So that 6th, shebi we go see how dem go transmit am live. All the lie lie wey dem don talk. People know the verdict. Only say dem no hear am, then that one go be another this thing. By the way, how can, in a real sense, all those justices, let me assume that, although I didn't read their background, they all studied law, worked hard to get their degree. Now you are seeing the man in Aso Rock forge certificate. He even have the temerity to tell university, "Don't release it." For what? Which means that is admission of guilt. They say in law, if you are blocking an evidence from being obtained, it means that evidence is injurious to your case. And because it's injurious to your case, it means you are guilty. That is the way they interpret it. They say produce the document, and they've put application for you to release. You are blocking it. No. In short, Oga CN, do you know that in paternity court, if a man refuses to do a DNA, if a woman takes a man to the court and the man refuses to do a DNA, and if he runs away, they will automatically give judgment in favor of the woman, pending when the man is ready to do the DNA. Because running away from that already shows that you know you are guilty of it. You are guilty. Yeah. Everybody should be proud to brandish their certificate. I should be proud. Do you know what it means? Primary school. Tell us the name of the primary school, because if you say the name, we will know. You don't want to say. Tell us, look, to be honest with you, I can forge certificate. But until I want to aspire for public office, that is when it is now compulsory for me to bring it out. I can forge certificate, dey do my own palm wine tapping business for village. E no concern you. I no look for your job. But for you to forge certificate and you want to be our president, we said, "Okay, no problem. Let us see the certificate." You refuse, and you want to be president. Haba now. Which one? Nigeria doesn't belong to you. Something must have to give. Can somebody, president of a country, even today, that Ngilari still dey sing. That man, that guy sef no get shame. He still dey, that same old gramophone wey don break, na he still dey repeat. The day Buhari dey go sit with investors. The day Ngilari won the heart of the APC people, it was during the highlight of Nnamdi Kanu's travail. It was during that highlight, somebody called him to blast Ngilari on Channels TV. And Ngilari started insulting the person back that his father, and he had a lot of family people that died or that died in Biafra war. So it's not only about Nnamdi Kanu. You know, those were the kind of things Ngilari was saying on national TV. And it was after that defense he did for Buhari and co that, what was this man called? Garba. Garba noticed him that, "Good, this one will be a very good mouthpiece." That was how they took him to the presidential villa. And since then, we can see the rest is history, like they say. It's just singing. It's singing for his pocket and nothing more. You know, I don't know whether na only me dey observe that. Immediately they say Tinubu win, then they prepare swearing in. They no see am. Go dey take injection in steroid for France. They see to big Babajide Kolade Otitoju of TVC. He say, ah, he don dey meet investors. He's ahead of time. He don dey plan. Huh? When he come back, the hand stop shaking. Okay, we know say he don go take injection. Today again, Ngilari still dey sing that same old gramophone. He dey go meet him. Which investor? Nigeria today, out of every 100 naira Nigeria has, 96 no be their own. Na only four. 96 is to service them. That's why we are the poverty capital. And yet people go dey tell you, hey, Make una go, Mr. CM, make una go dig Ngilari file well o, before he go become governor o. No, no, no. Shey na from your state? Na from your state, no. I think say na from your local government. Abi no be from your No be Nigerian, no. I think he's an American. And his father, and I believe say his father come from Nigeria. Or maybe his mother. His mother. No, no, but Black Panther, I been think say na from the same local government you come with Ngilari. Me ke. Wetin be Ngilari? Ngilari near Edo State. Una resemble. Una resemble. No, that one, they don drive am comot already now with that name. The guy, e be like na him father be American. Na im mother be Nigeria. Be like so, the way I see, because if you look at the man, if you look in ear, in that in ear, you see ear and the nose. It is not, e not get anything wey e take resemble people for north or middle belt. E ear, that ear, like that only ear wey big so, na American ear e get. So as e be now, is it the, you know say sometimes I have to defer to you, Black Panther, because some of the things wey you know, me I no know am. So within the father and the mother, who come play away match with the, because as this thing come, the product come, you know one Na the mother play, na the mother play away match. Maybe the mother play away match to get paper. Okay. That's why you know say na the thing wey dey happen that time be that. You play away match, you get paper. You know that time they no get record wey strong well well. Na biometrics no fit no dey. See, you understand? Well, in fact, do you know? Do you know? I talk and say, look, supposing one day they make mistake, invite me for that their channels. I go finish all of them o. Before I go say two things, they will tell me say sorry with their say technical fault. They go just cut am off. Say technical fault. No, that's not technical fault. Na technical glitches. No, that's it. Before they do that one, don't. Na the English wey they use be that now. They'll say we are going for a quick advert. So during that advert, dem go talk to you. You go take am easy o. So dem go come back. If dem see say you no take am easy, before dem go declare that technical glitch, and that will be the end of the interview. No, you know me, all those interjection, me, I go say, hold on, hold on, because if they need say they want drink, I go just open another vista. Dem go say, which one? This guy dey loaded. Before you know, dem go say, from the background, the backroom staff go say, na technical fault. Dem go apologize to viewers. Me, they can't see me again. They can't invite you again. Because I know so this thing, Gelali go just dey there, just dey sing nonsense. When I look the guy, I laugh. I say, look at this guy. You know, the thing, the mistake dem ever dey make is that they feel say Nigerians no get sense. They no fit reason. They no know say for people wey dey hungry, yet they no gree take money from Obi. He never teach them lesson. Remember in those days, you go see people like Oshiomhole, dem go dey carry pikin wey dem dey roast corn. Dem go dey chop corn. El-Rufai dem, Oshiomhole, dem go dey chop corn from every street, every street corner. Some go even go salon, go dey do help people dey lose hair. That one na Amaechi, Amaechi. Dem go tell people lose hair. Some Wolu go go dey serve amala for one canteen for Iyana Ipaja. Ah, ah. I say, eh? Rochas Okorocha go carry pikin from the woman wey dey fry akara, put pikin, come dey use one long spoon dey touch akara, dey pose. Peter Obi, when Peter Obi come serious, come dey expose them, say na that structure wey they say I no get, na that structure of criminality na we want destroy. Everybody keep. You see everybody chop corn again. So the rainy season pass, nobody chop corn, nobody do all those things. You see, that is a reality. Dem don see say if this man enter, no way back for them. First of all, the narrative go change because the way the things go dey flow, you go see say nothing will be hidden again in terms of the what this one, you no go know where this money went to. Peter Obi fit tell them say every contract they want award in federal level, him go know about it. He go just tell them say every minister, any contract they want to, he said that it is ready, it will be signed at the cabinet office, cabinet meeting. He go bring am there so that nothing will be hidden now. And you have to bring out the money, everything, put them separate. Oya, go and do the contract. Let's see how they no go come. Anyway, they know. They understand Peter Obi better than me and you know. So that's why they are trying all You see, everything possible. You see, Mr. CN, you see that 200 billion for water storm project for Edo State. They go cough am out o. Just dey watch. That money they go cough am out. Na time e go be. That money they go cough am out. If they say, oh, the thing don go. When the time reach, we no dey forget again o. We go raise petition. Na thank God make Obi enter. Me, I go dey for Benin now. I go raise petition. Make them enter. We go raise petition. They must find out where that money go and who dey in charge of that money. We'll go court now. Storm water project yet everywhere, every rainy season, everywhere go dey flooded. Which one be what? Where is the money in that? I beloved, that money, if time come, yeah, our people enter there. Where e dey? Don use the money marry oyibo. Where that money dey, we know all of them. Who chop am? How many of them gather share am? Make I shock the world. My own immediate younger brother happen to be a secretary to the local government. They go come, wan do one or two things. E go say out R20, R20. Yeah. We know how they take do am. Which lingo be that? Okay, R20 means they know. Na million na R20 dey hard. Okay, R20. I said this thing one certain time wey Oshiomhole wan begin dey gatimo say if e no take time, he will be one of the former governor to go to jail because everything wey he do, e dey back of my hand, back of my hand. All he get catch chairman, he take treat them, take dey siphon the money. We know everything. Me and our praise for your fair get there fair. Na wetin I dey wait for. It's true. Well, the truth be say, e be like say na e get one story wey Black Panther dey develop one day, and I go reason that thing. It actually makes sense. This Water Stone project, it's going to be, I don't know, it's going to be a very challenging investigation if they have to investigate the issue, because the nexus of people that were involved in the criminality, then too many. Oshiomhole was there, Philip Shaibu was there, Obaseki was there, even though they are in different camps. So that particular project, that fraud will keep joining all of them together. So they will find a way to work together, no matter whatever happens. They will find a way to protect each other. So that's just what I think. Unless the neutral person, like somebody from Labour. See, listen, the dynamics will change. Do you know why I'm saying this? Okay. You know, that's what they call body language and then change. You know, this, you know, at least we all agreed. We have all agreed that Obi has changed the landscape of Nigerian politics. Forever. You see it? And it's not because of that he did something extraordinary, just his lifestyle that go and verify. And people find out that it is true. The way he's speaking and whatever he's saying, people now go and verify, and it's true. Now, even if not, apart from go and verify, for a man to tell you, if anybody has anything on me and brings it up, proven, I stop campaigning. Nobody has ever said it. Atiku never said something like that. But who is Agbado to say? Nobody except Peter Obi. He said, look, if you find anything on me that this is this, I stop campaigning. It's an open challenge. Even you, Agbado, go and find something and put on him. Nothing. So that made people to say, eh? So we can have somebody like this. Despite the hunger, they said, no, we're going to follow him. And they know it. So the man coming in, if he gets into Aso Rock, people may think that he will carry sledgehammer, they look for who to kill. But that thing he will start to tell you that no more. K word, my beloved brother. Pardon? I say K word. Okay. Oh, sorry. So that thing, people now think that it is not possible. They go say, eh? So this is the type of something we are now facing. Even civil servants go sit up. Things will change. Because the man there is not interested in doing deal with anybody. He hasn't done it before, so why will he do it now? So you that want to come and see him, imagine Peter Obi will say in those days, instead I come and see you in your house. The millionaires that we say, Peter, he said, no, don't worry, I come to your house and see you. Sorry, my brother. Sorry, my brother, to interject. It's not that he's not interested in doing this. He's interested in doing good, transparent deals. Okay, yeah, for the benefit of the country. Okay, yeah, the type of deal I mean is all this. But if it's just what will benefit the country, that is what he will do. He will tell you that, okay, imagine Peter said, I went to Egypt. I don't want, if I get in, people will say, you don't know what I meant. He said, I want to know the problem before going in. You know the meaning? He said, I want to know the problem now, so that when I get in, I don't have to blame anybody and say, hey, do you know the problem I met? If there's no problem, they won't elect you. He says South Africa, with all what they have, they declare the emergency on power, despite the fact that they've been enjoying unsteady, uninterrupted power supply for ages. He said, how then do you expect Nigeria, with where we are? Say he will declare war and he must make it. So you see, the man knows exactly, he has a plan. He knows what he's doing. And all these things. But one thing I will bet my life on, or what, let me not say bet my life. One thing I know that he may likely, unless he proves me wrong, Peter Obi may not borrow any kobo. Because he will tell you, if I stop oil theft, this is how much that will come into the treasury. If I go to NNPC and tell them, look, this petrol you are importing, or this or that, you have to account for this and that, and I need the money, we need the money to have a refinery. He goes to Ports Authority. The shipment, he tell you that Morocco, a small country that is not up to the, I think it's up to 100 million, it's not up to 100 million people now. Maybe 50, I don't know their population. Yet, they are making more money from their seaport because it's organized. Peter Obi will reform our own. And they will tell you, Nigerians are all over the world. Therefore, Nigerian airlines will be flying anywhere. Come and register an airline. Even foreign airline will tell them these are the routes you should be. Because when you have the interests of your people at heart, before you know it, opportunities will just open from anywhere. And not that one type of South African businessman will corner you. You do a deal with him, then tomorrow, if MTN is ripping Nigerians off, you don't know. It won't happen under Peter Obi. He will tell you that, look, he may even tell Nigerians that we, given our population, we should be investing. He will tell you that we don't need a foreigner to come and be running mobile telephone service in our country. Not that he will ban it. He will say Nigerians should be indigenous. We encourage you, come and take up. So before you know it, job, all this job people are talking of, we just open up. Easily, we open up. Remember, that is still not part of his product from consumption to production. It's still not it. But just to reform the system by mere talking and putting legislation in, that's all. Things will just change. For him to put Anambra money in a, what is it called? This SABMiller Brewery. He said he brought them from South Africa, gave them a space in Onitsha to open the SABMiller Brewery at Onitsha immediately after Niger Bridge. 40, he said the agreement is 40% minimum of the workforce must come from Anambra State. 40%. So for every 100 people working in SABMiller, at least 40 are from Anambra State. The rest 60 can come from any part of Nigeria, anywhere, but 40 must belong to the state. That is what they call local content and interest. Before he will now put Anambra money there, and then they'll be working as part of this thing, and they are making money now. So there are a lot of things the man knows what to do, because if you are the type that is not interested in stealing money, I mean, there are a lot you could do. There's no way to, there are a lot. But if you feel that every now and then you go to maybe take injection in France and do whatever you want to do, then people will tell you, oh, he's trying. Nobody is trying. We wait for them. We will. Of course. Our principal, Mr. Peter Obi, will be the first Nigeria president in the history of Nigeria. At least minimum of 2 months, maybe maximum of 3 months, that will come out to speak to Nigeria where the money is coming from, Yes. how they spend it. The track record, he must make sure he notify each and every one of us But how you see, e dey go. Oil theft will stop. Automatic. This one you can't. If Peter Obi is talking about oil theft when he's not in power, what if he gets to and he tell you that he said oil is being stolen by those in power? They are stealing our money. It's the people in power are stealing our money. It's not stolen by me and you as individual. We can't put. He said them. He accused them openly, and then did they deny it? So when he gets in, he knows what to do. He just tell them, look, even before, while he was campaigning, he was saying we lose so so million barrels every month. Multiply it by give or take $400. This is how much it gives in a dollar. Convert it to naira. It gives you about 1.7 trillion. Then he asks you how much is ASUU looking for? About 1.4 trillion. So why our children at home? That is the way it is. Simple economics. So you won't even be going or borrow. You only go to borrow money when you don't have the means to have. I mean, you can't be having money in your house. You go and be borrowing money with interest. It makes no sense now. If you stop oil theft, reform the ship, make sure that the wharf is accountable, NNPC is accountable, even all this gold they are mining in Zamfara, everything. You don't need to borrow. You will have the cash. You don't need. But all this one, they will tell you they want to go and borrow loan. When they borrow it, they call Akpabio. They will sit down and share the thing. Oh yeah, National Assembly take this, then judiciary will give them. All those nonsense. That is too crude now. We can't continue like that. Till tomorrow, people are still speaking of Gaddafi in Libya. Wetin Gaddafi dey do that time? If he export their oil to any country, wetin dem produce for the country na cash. Okay, these thousands of barrels una collect, una equivalent to the price of the cash wey una bring am come for me. E go reach, the cash go reach Libya. E go sell those cars to the citizen, 50% option. That is why you no fit reach Libya, you no fit dey Libya say you no see one family wey no get car. Forget. When Peter Obi will simplify leadership, they will see, people will say, eh, all this nonsense of presidential jet. Don't be surprised. Done that now. No, I mean at the national level, because yes, at the national level. Look at the campaign. Look at the way it changed the trajectory of the campaign. We didn't see people going to where they fry akara, where they roast corn any longer. Campaign automatically became issue-based. Before, during campaign, you see them going from one cooking spot to another, going from one barbing salon, saying anything without saying anything. They'll just be doing showbiz, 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 showbiz. But the man came. He has changed that trajectory forever. Forever and ever. Oshiomhole go go New Benin, dey eat corn. Corn, yeah, and Obaseki. Dem go dey eat corn. This one go dey follow. He say, ah, na like us. The only foreign. Well, I no see wetin dem do Oshiomhole during campaign period. Wey e dey campaign, dem dey sing Obi music for Benin. But Oshiomhole wife never born o. How una see am? Oga say. CM, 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 are you interested? Una no see am. If you are interested, just let us know, please. Listen, listen. Oga CM, if na you be that woman, you go born for Oshiomhole. Na me be, na me be, na me. Okay, na true. How both of them dey manage sleep at night sef? Anyway, anyway, the question, Oga say, if na you be that woman, you go born for her. So, you know the thing. You know the thing. The lady in question just came there to come and suck, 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 collect money from her. That's all. He's there for business. You know the thing wey surprise me for that Oshiomhole something be say, you know these people now I look and say, ah, people dey talk of foreign investment. Oshiomhole go bring that one come as part of foreign investment. Now people come dey say, ah, which time the woman go come born now? Abi wetin, Baba, wetin dey happen? You know all these things. I look and say, ah, na wow. Anyway, well, you know these politicians, you know politicians, they can sign any agreement. You no know the agreement wey im sign or wey dem sign. So I don't know wetin dey. Only I just dey contract marriage do. Even contract marriage, part of the wetin they call am, the fringe benefit. Pikin no go be fringe benefit. It's still part of it. But me, anyway, sha, me, I no know. I just dey ask. I just dey ask. I be born, I be get miscarriage. My brother, make e leave that matter for us. We know how to settle the case when time comes. Wetin carry your eye go there? Wetin carry your eye go there? You no go just focus on your mandate. No, e be like say Oga CM don dey find second wife. No, no, this, no, now, make I tell una. You know say they said if a child wan go village meeting, if he tell elders say him dey go, the elders go tell am wetin him go talk when he reach there, so that dem go surprise. You know say Oshiomhole come make am public this thing now. To say he do am privately, who go dey put eye? But he come do am public and na with the state resources. So when you don do am public now, everybody go dey ask question because as per say you advertise am, na you go wash your dirty linen. Some people go dey ask say, ah, this one abi na, you know, no, but don't get me wrong o. Some people see dem marry, dem no go born. But I just want to know if na part of the deal. Me, wetin concern me na just but I just dey feel for them, sha. That's why I dey ask. I dey feel for them. See, probably the guy, the Oshiomhole no wan born again. His sons are already grown. He's already a grandfather now. So why? I want for you. You just allow him to enjoy the youthfulness of that woman, so that he too can freshen up a little. Oga, see, e get one day wey we dey make for Benin. They say dem no where woman for born, but they say make e carry e waist near fire, make she for quick heal. Okay, yeah, I get what you mean. But you know say na just, you know, it's like if me, I know, no be everything I know now. So I go dey ask question as you know, that's why na question I ask. No, na just dey take am like say so, no, I mean, the question just my mind dey plain. Just you see people wey you attend their wedding, no show. You come dey wonder say, ah, wetin hold Baba Oshiomhole abi na, and they come be foreign investment another question you ask. Na so so adage I go take dey reply you today. They say they ask small pikin say, "You dey hungry?" Say, "No." Say, "My stomach is just itching." This is your question. So. Okay. Osho Baba. And if you notice now, you know they bring am come for public again o. Shey, abi that one I go see say na me, abi una no see, una no follow me see am. You know they bring am come, whether the girl don bolt away, we no know. But you no dey see am for public again. You know, in those days, two of them go just be like say na another Prince Charles and Diana. Ha! Osho Baba. My brother, that time wey they show, they use am do showbiz. Na that one me dey call am personally, initial gra gra. No, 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 no be initial gra gra. Na the law of diminishing utility are setting. Okay. The law of diminishing utility are setting. So the decline will come up, will show up. So no matter how you wan do am, anything wey hot go cold, anything wey go up go come down. So leave am. Thank you, Emmanuel. Na you even sabi the thing. You see, if I no ask question now, I for no understand this thing wey you talk now. That's why I like what you give. So person go dey ask question. You know, Osho Baba, all of them now. That time dem dey chop corn together. They say, ah, na him, na him. But e go end. In fact, Igbo people say, ihe dị ọkụ ga-ajụ oyi. Na true. Something wey hot go cold. Ah, e go by force, so e go cold. E go cold. E go cold, man. E go cold. Maybe, you know, probably e don cold now. Everything don die down. Or maybe na because they don shift base to Abuja now. Shey you know, because Baba no be say they shift base to Abuja. The money wey they thief that time, before he ask money, he don give am. He go dey show am face. Anytime, anywhere wey Oshiomhole say make he go, she go go now. Now the money come reduce. But that girl be like person wey go dey expensive o to maintain, isn't it? Huh? Shey e go dey expensive to maintain that kind foreign investment. Yes, yes. Another thing, Oga CM, another thing, another thing I'm thinking of, On that woman wey Oshiomhole go marry, I'm looking at it as she might also be another SPV o. No, that she na SPV to her own family, no be to government, na to her own family. See, No, SPV to Oshiomhole, to dey see in-law for outside. Exactly now. SPV to Oshiomhole now. You go get house for Cape Verde now. It's purely transactional, so it's obvious now. It's obvious. It's possible. It's possible. Oshiomhole join those two characters. There's nothing, nothing. See, Oga, see, you wey dey ask questions, it's me wan ask you one question. If that girl na your sister, if not because of money, you go gree make she marry Oshiomhole? That kind one no go be, that kind girl no go be my sister now. Ah, you should know now. No, it's true that because you know say I no yellow now, so him come yellow. That one, e can't be my sister. You know, as you see me, so I yellow. You don dodge my question, abi? No, no, no. You know, I dey like for start from first principle. So you go start from foundation. You go start from foundation. First of all, him yellow, I no yellow. See say e no work now. That's why I say e no go be my sister. Say e black. No worry. Tomorrow I go pet am. Osho, it's true. You know, na this thing, na Osho go get one good mansion, one good property. I mean, no be one. Na you go get something. You know, Cape Verde na another island. E good for holiday. If you don go there, go build hotel wey go dey bring Osho, Osho, Osho. I tell you say that marriage, I tell you say that marriage na SPV. I'm telling you, that guy go go build better, better hotel or hospital for Cape Verde. I'm telling you, you never can tell. It's beyond just that marriage o. It's possible. Oga, see, it will not be. It will not look as if husband and wife business. You go dey siphon money from here, dey go, dey push am there, go over there. Say they have, it's my husband and wife business in that country. So it's leave am na SPV in a way. Oga, see, if General Ariami can build multi-million mansion for where? For our village, eh? Na Oshiomhole wey e go marry young girl wey e take do e pension. Na him no go fit build castle. But the thing, you know say people don dey ask me, so make I follow ask. You know how Oshiomhole manage get see the girl sef? That is the thing again. How, abi na agency na him connect them? Abi na, because the thing shock everybody. It was a shocker to Nigerians. So they say, ah, because the girl, maybe na club they go, ah, you see am, Oshiomhole, you see am, you like am, say, ah, no, I must chop this one. The girl say, I must chop this one money. Just like wetin one girl tell me for club for Benin that year. Say, he no go start to dey come Bobizwa club, not until he catch her, even though say na ordinary one pikin he born for am. Osho Baba. Anyway, sha, there are a lot of things. There are a lot of things. There are a lot of things where so many investment wey dem put Edo State money. Only say, well, time go tell, sha. They will know. You know say one day dem go come. You know, anyway, then you know that kind, like, one day now dem go split. Then everybody, the girl go sell him story for one newspaper. Ah, all those SPV, all those business wey dem do. Maybe who know where Osho go dey that time. Well, not to worry. Things go good, sha. E go work. Hey, gentlemen, who dey awake? May I go crash? Na UK be Oga, see, no be you first talk that word, but my don talk am since, say, don't worry. Every little thing is gonna be all right. It's true. You don tey wey you talk am. Over 30 years wey you talk that word. E be like say Black Panther dey struggle for background. Oh, who reshuffle am out? I don't know. He dey para for background there. And Black and Panther, because we go see you tomorrow. And, hey, God, wait, let me see the private. I mean, input something for private chat. Now Black Panther. Yeah. I just want check. Okay, where Black Panther? Okay, chai, you done. Okay, okay, okay. Black Panther dey oh. Oh, okay, maybe na the system na him comot. Ah, na him for know the answer to all this Oshiomhole problem sef. Ah, if for come in, expand the thing, well, tomorrow is another because day. He sabi, Tomorrow is another day. Yeah, he sabi Oshiomhole gist well well. He go know wetin transpire. All this one wey we dey guess. Na him for tell us. Na him for, okay, okay. E be like say him dey hear us. Okay, oh. Black Panther, na you for come gist us. Whether na you be the attending this thing. It's true. No, it's true. In fact, somehow I'm having the feeling that Nigeria will be liberated by February 6th. I mean, September 6th. I'm having the feeling. I'm not even entertaining fear. Nigeria will be liberated. According to my father, my father say be a bank wey e no dey yield interest. Now Oshiomhole go invest put now. I know why. You know, like somebody said, I think it's SPV, sha, na SPV. It's an opportunity to get hotel in Cape Verde. You know, Cape Verde na island. Everywhere is just surrounded by water. So It's a tourist delight. Exactly. So when It's a tourist delight. When Oshiomhole come carry Edo money go there, go put. Ha! A tourist delight. And that Cape Verdean wey he marry now, if he give am citizenship there, so he can invest his money, his ill-gotten wealth. So Invest am there, then Na so, my brothers. Then dem go dey do. Well, okay. You know, anyway, so sha, we all know. All these wicked politicians, they dey find one or two places to invest so that the time we go come for them, they'll It's true. get a secure place to go seek asylum. I think Naija Watch been put the link to join outside before before now. Una grandfather don kukuma run go India now. In case he kukuma seek asylum for that side, according to Buhari, say he go run go Niger. But you see, if no be say shame, why Tinubu no even throw in the towel? Eh? How he go there dey talk? You see dey carry agbada like say nothing happen. Something happen. Eh? Now everybody don know say you no even get certificate. My brother, Everybody don. If the Chicago State University authority decide to do the wrong thing, after all these shenanigans, American embassy will be the first embassy to leave Nigeria. It's a promise. American All this one wey they do so. American embassy go leave Nigeria. You They will, they will be expected to leave Nigeria. Mark my word today. I doubt. When time come. Those, see, my brother. No problem. You see all those American, even When time go come, I go still remember una. No, even if na country wey fire dey, they no go comot. They get their interest everywhere. They fit close temporarily, but Nigeria is too strategic. They go risk everything to remain there. These people, you don't play with them. They know what they are looking for. Na just my view be that. It's true. Yeah. I agree. I agree. They can't just go like that. Leave Nigeria. They can't go like that. They will leave. Even though say they can't come back. No, they fit take break small, but no be say they no leave Nigeria for which people? For Russia, China, for their competitors. America can't do it. Rather than go employ all their technology to remain where they are. After all, they are the superpower. So if they are leaving it for who now? They are the superpower. So they know. Kingship. They know. Kingship. They know. E get where e go reach, e no go remain for one place. Music started from Africa. E come shift go US. Now e don dey come back to Nigeria. What goes around turns around. Na small small, no be wetin go just happen one day. My brother, una do well o. It has been a very nice discussion. Abi, even me. Shey na, let me see. Okay, Chris, na you? Yeah, na me be that. Yeah. Okay, yeah. At least yes, Ireland and UK na almost a time zone, all these things. Na the same time zone we dey use. Na the same time zone we dey use. Time zone, yeah. I think only we pass una with 1 hour. Yeah, okay, Europe, okay, Germany. Okay. Yeah, the Central Europe, Spain, Italy, all of them. Austria. Okay. Oh, Italo. Ah, Italy good though. Ah, all of them na 1 hour. Na dem take pass us. Na dem dey eat original pizza. Italy, yeah. Italians. Italy good, sha. I like their weather. Yeah, Mediterranean, like depends of the zone of the area. Italy is good. To be honest, I quite like and their fashion, good shoe, suit. For furniture and wears, na dem get am now. The Italians. That is what they are known for. If you see Italian shirt, by me looking at you, you go know say na from Italy. The suit, they sabi fashion. Those people. Anytime we take travel go another Europe country, na our dress dey identify us say this one no dey this country now. Exactly. I tell you, Italians. And these few shoes wey I get when I went to Rome then. Hey, anytime wey I bring and look, I say these people years back yet. When you look and you go see say yes, Italy is good. Then the food, very, they eat reasonably well, and then they cheap eat junk like Americans or maybe British people. But Italians, they are gifted in craft. See the shoe, see the suit, come eat their pizza. Whether pizza or ice cream or everything, anything concerning food, they are good. Gelato, their gelato, ice cream, gelato. I remember when I went to Vatican, I say, how I go when you reach Termini, Roma Central Station, Termini. They say, ah, say you tell them, say biglietti, biglietti, that is ticket. He go ask you quanto, biglietto. Quanto. You go biglietto. Say biglietto. You gats speak our language. Biglietto. I like the country. Say biglietto. So when you just tell them, say biglietto, you go say quanto. You go do hand like this, four. Quanto means how many. You go do five. Say where, I say see Vaticani. Say Vaticani. Say you go, you come. If you just everything na sì, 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 sì. That is yes, yes, sì, sì, sì. Ah, Italia. I like the country. They're easy going, to be honest. You can fit in. You can easily fit in because they speak with their signs, everything, you know. Say it's sweet. Say Italia. Oga CME, you too like enjoyment. No, you wey dey Italy, wetin you dey do there? Na you no like enjoyment. No be him carry you go there. No, no, no. If me comot for here, just like other people, with the one that just do one or two things, they will relocate, go UK, relocate, go country. If me comot for here, I dey go Bongo. It's true. Italy is good. I like their weather first, and then the food. They don't The weather, no type of food, African food wey you go find wey you no go see now. Very good. And I like the people naturally. Then I come like football again. Ah, Italia, Italia, calcio, calcio everywhere. When you get to Rome, go see different things. They say, eh, say Roma, Lazio, Milano, San Siro. Na dem tell me no be San Siro, na San Siro. That is where AC Milan play. Their stadium for Milan. That's Milan. I say na San Siro. He say no, San Siro. San Siro. That is where they play. Giuseppe Meazza. Giuseppe. Ah. If abi you don first say this country, you dey cap. Pardon? You said the cap. I say you dey cap. If I say you don first say this country. No, I don visit. I visited Italy how many times? I used to have a friend, a family that lived in Rome, where they call Largo Argentina. Okay, Largo Argentina. Okay. Around there, they lived there. Later, they moved to where again? Then you know, as a Catholic, there's a Nigerian this thing. So many Catholic Yeah. No, they always come to a priest. You can run to anybody. It can be in your parish in Nigeria. You may be, if you visit Rome or Vatican, the chances are that if you within 6 months, you will see somebody where you know. So far, you must see. And if you must see, if you go to Vatican, you must see people speaking your language. Either they are priests or they came to visit. Ah, the place is good. I like Italia, to be honest. Yeah, that's true. I like the place. It makes you feel. I mean, well, I didn't live there as to know in terms of the way people, but otherwise, what I see on the surface, I'm quite happy, and that I believe it may not be different. So before you know it, discussion don enter football. When I did that Termini, a group of Italians, some dey hear English because they heard me speak English. They started talking. They made it, before you know, we're up to six, seven. Everybody, ah, football. I tell them, say, na Milan, na I like. They say, ah, why? I begin name people wey play. They like football, sha. I begin name people wey don play, Italians wey don play for Milan. They were shocked. Name them, all of them. Then they say, but here is Roma. I tell them 30 of AS Roma. They just mentioned their names. Lazio, I mentioned. Ah, they were. I think they didn't go buy pizza. When I say pizza, they said no. The place they took me in Rome. Hey, wetin they call the place? So I've forgotten the street. They just carry me. You know, they far from Termini. We just walk, walk, walk. Where they order pizza. Hi, if you eat this pizza, eh, you gonna say the one wey they eat for UK no be anything, na just anyhow. No, no pizza wey you go chop for the whole world, whether na Nigeria or na Australia or wey go be like the one wey they do for here. You can't. You can't. You nowhere. Hi, and You can't. With pepper. And a real olive oil, extra virgin. They come talk, they see the way the, I know the guy just talk am. They carry this thing come big like this, big. They slice it. Ah, ah. I was eating this night. Say this na pizza. Just they look. They said, "Do I like it?" I say yes. Say we are in the UK. Say I said the one we eat here. Maybe to bring anything give person. Ah. When I look at it, I say, ah. I say the thing. No, yeah, I like Italians. I like them. And when you look at them dress, you can easily know. Say Italian. They said if you go to Italy, if you want to even buy cheap, you go down to Napoli or Naples to go and buy most of these wares cheaper. But I didn't go. I just stopped at Italy, and what the one I bought, I was quite happy with what I got. Italy is good. It's one of the countries I like to visit. In respect of my region, things are more cheaper in Rome than my region. Yeah, which region you dey? I dey Emilia. Emilia, where in the north? Should be. Yeah, for Bologna side. Okay, Bologna. Rimini, Bologna, Rimini. Think that be that side. Yeah, that is Rimini. Rimini, that is one of the beach side. Rimini. It's part of the region. Yeah. Okay, yeah, Bologna. That here say it's go there a little bit. Bologna is just like a capital state of the region. Bologna. Bologna is true. No, but I like Rome. When you reach Rome, I first live for Rome. Now 2008, I comot for Rome. Yeah, 2008. I left Rome 2008. That side is good. I like the life there. They appear genuine to me. Very, that is to what I may be wrong, but they appear genuine. Because when No, there are many good Italians. I must confess, but there are still some. Anywhere you go in the world, there are good, the bad, and the ugly. It's true. Italians are nice in terms of hospitality. They are nice. Yeah, they are good. Yeah, because those boys, just because I was looking at this thing, I saw somebody pass wearing a AS Roma. He just said AS Roma. He turned, started asking me. We just dey talk. Before you know it, we start to discuss. One of his friend come, somebody call. Before you do talk to six, seven, we spend more than 2 hours talking, standing. We discussing football. Later they said pizza. Say let them take me. All of us cross the road, begin walk different street, get to the place. Ah, Like those people, like those people you saw. Assuming they are from Rome there. It might be they are from Ascot or from other state very close. Assuming they are from Rome there, they might even take you to their house and cook better pasta for you. Yeah. Italians are nice in hospitality. It's true. Italians are good. When we were eating it, they were so happy that I'm eating it. They said the one I ate before, I said, "Look, the one we ate in UK." They started laughing. They said even this one they are eating in the city here is good. He said, but like in the farm, they call it like villages, in their farms where they make the real thing. Ah. If you drink their raw red wine, homemade, you go confess pass this one. Yeah, then they make their own wine, Italian wine. Yeah. Because those ones, they normally make use of it in all their agro-tourism centers. I like Italy, man. I like them. You sure, una sure say no be Italian wine wey Wike dey drink go be 40 million or 44 million or so. Wike, may you go see that. If he be kai kai sef, wetin dey worry am? You know wetin, you know wetin. Check, but when you go back for Rumuokoroshi. Abi? You know, maybe na because we dey outside the country, so we don see at least the way leaders behave. Shey you know? Because say in Italy, you can run into their politician in the bus station. You know, nobody go take notice. You go just dey take in turn, dey for queue. When it is time to enter, everybody enter train, go. Na because of that, so that we go think say, but you know, for this Wike dem, you know wetin dem dey take themselves to be? Eh? Ha! In fact, Mr. CM, one major aspect of education, you know that, you know, is traveling. Yes. One major aspect of education is traveling. Apart from theory, read and write, get good grade and all that, the one major aspect that exposes you and make you to have a shift in your perspective is traveling. It's true. Even in the Igbo culture, they said a man who travels a lot is wiser or knows more things than a man who is a gray head but doesn't travel. It's true. It's true. Say you are in the village or you are in one place, you don become 100 years or 80. A small child that is 15 who moves around knows more than you do. Yeah. It's true. That's why you go see Jaguda like Wike go dey talk to. If you see, don't I, when I look at that guy, I say, Where Italian former Prime Minister Matteo Renzi for stand? Okay. Okay, Matteo, oh yeah, yeah, Matteo Renzi, the one from When he was the mayor of Florence, all the securities that guide all offices were foreigners. No, You go see am for garden like this, dey ride bicycle. See, no, Wait, may I correct one impression? Black Panther, UK and America, dem dey eat the same junk o. I no exempt UK. I'm only comparing UK and Italy. I said the Italians eat better food more than us. UK and the America na the same junk we dey work o. So I no exempt, UK no better pass. The thing dey pay Black Panther for comment section, for backstage. E dey pay, e no fit reply you. Black Panther is ranting. He just dey rant for the comment section. He dey rant. No worry, e go come for you tomorrow. You dey say e dey rant, no worry. If e come for you tomorrow, I go dey back am up. Black Panther na my man. Anytime, anywhere, he's my man. I don't know why he insisted. But no, but e get something wey Black Panther talk wey I even said, because sometimes that's why I dey tell Naija Watch, make you no dey belittle or sort of look down. Not that he's looking down, but make you no dey think say because we no dey knack suit, go dey go Channel TV or go Arise, we never arrive. The comments, our views here are quite very, very profound and better than most of those nonsense they talk in TVC and all these things. See, Black Panther said, he said, for this Edo Decide 2024, he said they don't need the manifesto from any candidate. Say for what? They don see manifesto tire. Na timetable na they want see. You go do this, you go build 10 primary school. Where? How much? What time from what time? When are you starting? When are you ending? So na the thing wey dem want see, that kind thing. Ehen. Dem go judge, follow you look. That is the thing. Timetable, no more manifesto. Go meet one professor, fine am 2 million or 3 million or 3 million. Maybe he never take salary since 6 months. Now you go give am 2, 5 million to write manifesto for you. Ah, you go polish am well well. So when you come use your photograph, emboss it on it, give printer, they print. Everybody go say, "See manifesto." No, na timetable. Black Panther said it and I adopted it. Na timetable we want. Bring the timetable. This is what you will do. This is a project you've identified for 2024 this now area. For Benin operation. Yeah, and show me what you have done. And then what you want to do, the timetable, how you go do am, the money wey you go take do am, when do you want to start, when you go finish. That thing, is it really necessary? So na im be, no be blind. That's you go identify Where is the money coming from? How to spend it? Those things, all those things now. Where is the money? What project do you want to do? If no be our principal, Mr. Peter Obi, wey come put our eye, we get time for all these things before. The time wey we dey do politics for all that time, we get time for all this one. No be election come and go, we dey do. Verify. Everybody, everybody. Na thing wey shock them, Obi say go and verify. But Oga CM, but do you know that because of Obi now, because of Obi now, a lot of us don't know that so most of our leaders that have been leading us for years, most of them don't have qualification, or most of them have forged certificates. It's true. That we don't know. We've not been doing due diligence. There are some of the certificates they bring, they use to rule us over the years. You know, some of them are forged, or some of them don't even have. You know, if na now Oshiomhole dey contest, if he withdraw, sure you know. And I see another thing I'm thinking for, so, 1 minute. Yeah, I'm advocating that if Obi comes in, another thing I'm advocating is that let the minimum requirement for you to become a public service, maybe a governor or a president, let the minimum be first degree. Not school cert. School cert is from all those northern people, all those Hausa people that sat and because you know the North now, they don't like to, they don't go to school, so they just brought it to the minimum school cert, primary. My brother, sorry for that generalization that you did about the Northerners. Some Northerners go school, believe me. No, no, I mean some. No, na the ones wey some, please. Na the ones wey wan contest na. Na be so we take do. Imagine somebody. Yeah, they brought it to the barest minimum, so that it will be easy. That's what I'm trying to say. No, no. What we're saying is, well, yes, what we are still saying the same thing is that, you know me, eh, you fit forge certificate or you fit no go school. No problem. Dey your house. Na until when you show your hand, people go come know say, see now, there are a lot of people wey forge certificate, but dem no wan contest. Dem go dey keep am for house. You know, if na now, Oshiomhole for fear too, because I no sure, because dem say na tailor. I no sure say Oshiomhole get certificate. Which secondary school him go sef? Nobody know. I no know. So if na like now, No, for Oshiomhole wey I know, Oshiomhole go secondary school. Which secondary school be that? I can't remember the exact name. Na only tertiary institution now I no know whether he go or he no go. For secondary school, he go. I can guarantee you for that. No matter whether he be bad dealers, political dealers. I can assure you for that. And for Oshiomhole, you know, that kind person, when you come gbab am, say Oshiomhole go, which school you go to? That thing go pain am o. Thing go pain am. But well, all those ones don pass. Like you said, Obi, the coming of Obi has exposed a lot of things. Before people dey call am hurricane, Wike dey call am, wetin Wike call am? Hero. Call who? Do you mean Oshiomhole? Obi. No, Obi. Do you see that Wike contradicts himself? Oh? He was the one who said Obi is the hero of this election, and now he now say now if Obi, what's it called? People really want him, people would have voted for him. Why is he contradicting himself now? Na alcohol. You know, when you take kai kai like this, you fit see man, you go think say na woman, so you go look am. Oga, see, make I shock you with one adage wey dem make for Benin say, na belle, stomach, na e dey drink shayo put, but na for eye for dey work. Na e dey worry Wike. You know, you get as you go drink. When you see your wife, you go say, "This woman look familiar." Your wife, when you, people go say, "What do you mean?" You say, "This woman." Oga, say no go change profession, make you go dey do comedian. Oga, see, you fit ask the woman sef, say, "Madam, where I know you? I don see you before somewhere." Na be familiar na. You go say, "This woman dey familiar." Na wetin make Okey Bakassi talk say Shayo na bastard. It's true. You know, Wike, and you know the thing wey dey vex me, Wike be say, you know, dey talk something, sit down, you go like to dey prance up and down with microphone. Say, "No, Obi na be the hero of this election." I look this man, I say, "This alcohol for this hour of the day, na for daytime him dey talk am." I look and say, "Alcohol na bad thing." You know say you get some hangover wey you go drink, eh? Day go break. After 2 days, you see the wave. Na e dey worry am. And Wike don change. E come old. I say, "Ah, alcohol no good." Despite all the makeup wey e go put on, you know, dem go dress am for camera. But when you look am, you go know say the man na alcohol. E don drain am. Anyway, sha, well, na I remember at the beginning of the campaign, their thing, Peter Obi, Labour, Labour has no structure. Until Peter Obi tell them say, na that structure of criminality na we want demolish. The issue of structure na end. No, PDP no dey talk of structure, APC no dey talk of structure again until today. Na Peter Obi end that one. Peter Obi say all those structure wey dem dey talk, na that structure na im keep us where we dey, and na im we want to come and demo and destroy those structures. We don't need it. Structure of criminality. So that is the thing. So we You no get structure. You no get structure. They say you no go fit win one local government, from local government to state, state to how many votes? After two people, three people tweeting from one room. And only people go attack them now. They go dey expect Peter Obi to reply. You know, if you say Atiku win for, say, North or Northern states, people go say, "Eh, na from North." You say Peter Obi won the Southeast or maybe South South, you go say, "Eh, na from the area." If you say Tinubu win Southwest, they say, "Ah, ah, na im backyard." What of federal capital? Whose backyard is it? But Peter Obi come there, come clear the thing. My grandfather own. None of them get 25%. So to tell you, you can't say federal capital belong to Yoruba land. You can't say federal capital na Fulani people or this thing or na Southeast. Na everybody. In fact, na federal civil servants, which is federal character. When you come there, Peter Obi clear the thing. Then wey say dem get structures. So dem no get structure reach Abuja. Peter Obi clear the thing. Na all the votes wey Peter Obi get, then they allocate to am is the question. Don't mind them. Exactly. Even for Lagos, even for Benin. Come there, come there, come there, talk this thing. In fact, to be honest with you, this one maybe I may be wrong, but I no sure say there has been a date that is important to Nigerians as this September 6th. Abi, has there ever been a date people are looking forward to than this September 6th? Everybody go say, "Okay, make we hear the judgment." For who, Nigerians at home and abroad, everybody dey interested to know wetin dem go yarn. Wetin dem go yarn. So it won't be easy. It won't be. We dey wait. E be like woman wey dey labor room. Yeah, he must deliver now. He must deliver. No be to deliver, na be the problem. Whether the baby go cry or e no go cry. He must deliver. Instead, he use cesarean. He must deliver by force. He must deliver. If no be say na national shame, how can we do election on 25th of February? E go dey drag till September. Ah! And people are still talking. Okay, so which, well, maybe they wanted Tinubu to spend 100 days in office. So they said 5th of September, which is this today, we make it Tinubu's 100 days in office. Okay, maybe. Okay. The title wey Tinubu want to become, to answer that name president, he don get am. E don reach time to pack your load and go. The man should go. That may get the man forge you. No, no single certificate wey he earn. Eh? Even primary school of all places. Hey. All my certificate tomorrow. I laminate everything. E dey for inside cooler for Naija. Till tomorrow. Anytime you take ask me, I go present am to you. You go see the school where I go. You go see my classmates. You go, some of my teachers still dey alive. Okay. Anyway, gentlemen, let me go and sleep. It's past 1 a.m. here. So see you people later today. It's already 5th. Then we continue keeping the vigil until we hear. Okay, an afternoon for on our side. Okay. Oh, okay. Italy should be 2:30 or getting to 2 past 2. Yeah, Italy is about 2:30, Central European time. 2:30. Then Ireland should be the same, 1:20, 1:22. 1:22. Yeah, the UK 1:22 is true. Yes, Italy is 1 hour ahead. Yeah. That's true. Now Texas could be around maybe evening, maybe 11 minus 5, 11 minus 6, 5, maybe 5 p.m. or 6 p.m. Italian, American time, Texas. Okay, una good night. Oh, thank you. Una do well, oh, yeah. Una do well. Chris, see you. Oga Naija Watch, thank you for leaving. Good night, good night, good night, good night, everyone. Good night. Good night. Thank you. Good night, everybody. Thank you. Let's keep our fingers crossed. Yes. Bye. Bye-bye. Bye, everybody. Where is my...